ଚାର୍ଜର ଲଗେଇ ଦିଅ। Plug in the charger. Plug in the charger. Charger କାଢ଼ିଦିଅ। Unplug the charger. Unplug the charger. କ'ଣ ଏଥିରେ କାମ ଚଳିଯିବ? Will this do? Will this do? ଆଶା ହାର ନାହିଁ। Don't lose hope. Don't lose hope. ସବୁକିଛି ଆଗ ଭଳି ଅଛି। Everything is the same. Everything is the same. ମୁଁ ଏଇ ଗଲି ଆଉ ଏଇ ଆଇଲି। I will be back in a flash. I will be back in a flash. ମୁଁ ତୁମକୁ କେମିତି କହିବି? How did I tell you? How did I tell you? ସେ ପଢ଼ୁଛି କି? Is he reading? Is he reading? ଯାଅ ତାକୁ ନେଇ ଆଣ। Go get that. Go get that. ଆଜି ରାତିର ଖାଇବା କ'ଣ ହେଇଛି? What's for dinner tonight? What's for dinner tonight? ଆପଣଙ୍କ ବ୍ୟାଗ୍ରେ କ'ଣ ଅଛି? What's in your bag? What's in your bag? ସେ ଚା କରୁଛନ୍ତି କି? Is she making tea? Is she making tea? କୁଆଡ଼େ ବି ଯାଅ ନାହିଁ। Don't go anywhere. Don't go anywhere. ତମେ ଏମିତି କ'ଣ କଥା ହଉ? Is this the way you talk? Is this the way you talk? ନିଜ ବାବଦରେ ଭାବ। Think yourself. Think yourself. ତମକୁ କଷ୍ଟ ହେଲା ସେଥିପାଇଁ କ୍ଷମା ଚାହୁଁଛି। Sorry for the inconvenience. Sorry for the inconvenience. ସତ ସବୁବେଳେ ପିତା ଲାଗିଥାଏ। The truth is always bitter. The truth is always bitter. ମୁଁ ତ ମୁହଁ ଉପରେ କହିଦିଏ, ମୋର ଭିତରେ କିଛି ନଥାଏ ବା ଆମେ ଯେମିତି କହୁ ମୁଁ ସଫା ସଫା କହିଦିଏ। I am outspoken. I am outspoken. ଇଏ ତମକୁ ଶୋଭା ଦେଉନି। This doesn't behave you. This doesn't behave you.